Late nambat 110. Pasian in kumpipa tungah ukna pia. Tang 1na. Topa in ka to kumpipa tungah, na galte nangma khengakna in ka bawl matengin ka taklam khut ah tu in, a ci hi. Tang 2na. Topa in Zion panin na kumpi ciangkhut hong puak hi. Na galte lakah uk hi. Tang 3na. Na mihonte mual siangtho tungah na makaih ciangin utna lungsim tawh na mite hong pai, hong kipia ding uh hi. Daitui bangin zingsang ciangin na khangnona nangma tungah hong tung ding hi. Tang 4na. Topa in thuciam zo a, ama ngaihsutna khel lo ding hi. Melkhizedek bangin nang in a tawntungin siampi na hi hi, a ci hi. Tang 5na. Topa in nangma taklamah om hi. Ama heh ni in, amah in kumpite zo ngawp ding hi. Tang 6na. Kumpipa in minamte lakah thukhen ding a, tua munte misi luang tawh kidim ding hi. Amah in a zai mahmah leitungah ukpite susia ding hi. Tang 7na. Amah in lampi ngei-a luitui dawnin thahat ding a, amah a gualzo in om ding hi. Late nambat 110, tang 1 pan tang 7. Topa in ka to kumpipa tungah. Hih late in Messiah in Topa ahihna, siampi ahihna, migilote susia in leitung a ukna thute hong gen hi. Jesu Khrist tawh kisai kamsanna ahi hi. Thuciam Thak sungah sagih vei kimu hi. Jesu mahmah in tang 1na sungah amah mahmah Pasian ahihna genin, Mate a lian 22 a neu 44, Peter in Jesu pen Topa ahihna gen hi. Sawltak a lian 2 a neu 33 pan 35, a lian 5 a neu 30 pan 31, Rom a lian 8 a neu 34, Hebrew a lian 10 a neu 13. Tang 4na sungah Pasian in Khrist pen a tawntung siampi ahisakna thu, Hebrew a lian 5 a neu 6 le a lian 6 a neu 20 pan a lian 7 a neu 28 sungah kikipsak hi. Late nambat 110, tang 4na, a tawntungin siampi hihna hi hi. Hebrew a lian 5 a neu 5 pan 10, a lian 6 a neu 19 pan a lian 7 a neu 28 munte sim in. Khrist tungah a tangtunna hong lak hi. Late nambat 110, tang 6na, minamte lakah thu khen ding a, hih munah leitungah galhangpa bangin Khrist hong pai-in Pasian gam le a thumanna a langpang mite do-in zo ngawp ding cih hong lak hi. Mangmuhna a lian 19 a neu 11 pan 21 sim in.